Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladan Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora zeddúr maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot raikké bóliyore. Yar baade nizor Rohingya koumor hálot ar de asé Rohingya refugee ókkol Bangladecor maze asé de aijja 6-7 bosór, 8 bosór bad. Ítarar kissú hálot, ítarare baáror dece ki goittó sar hoddé zinis yiánor mutallek yar age yó hoilam. Te ehóno yián to hoddin fán aide asé online or maze onare hotábattá no hoi. Gato dutto besso inno ar de asé Rohingya koumor mutallek India, Amerika, Bangladec, ar dháktu Mog bagi. Ítara uggúa zibá gorí aiyér, ibár mutallek de asé añí decór bútoror baáre zanazani goijjí etodin fán. Ibár mani mumikká ítara ki goittó sadde zinis yiánore detail zeddúr zani faijjí, loiyóre nizor koumore zanaibálla saidde mor báiyain. Hotá ekkána lamba óileyo fúniba mor báiyain, zaráttu fúnito mone hoóriya. No fúno de ítara honó osubida nai, delete gorí félaiyo. Hás gorí foila cúrur maze aiyó, Mog bagire Arkanor zominor girós banai di, Rohingyare Mog bagir gulam banai dibolla buli zibá yar age de asé India de Bangladec, tará zibá step loiyé, Bangladecor hókumot dái ói diba ari. Te yar age de hotá hín hoi félaiyi. Te tará zibá plan loiyé, dekídde híbar maze Amerika aiyóre join óiye. Onora bekkúne dehór, zanor, fúnor. Tóile sual aiyér de, Mog bagi ítara de Amerika foijjonto foóñsi no fare yar age. Há, ítarare Sinaye théla diyé, Indiaye théla diyé, Bangladecor hókumot dái ói diba théla diyé. Te iínor modot loiyóre asé Mog bagiye Arkanore kobza goijjé de. Tar baade yó Amerika foijjonto ítara foóñsi no fare. Honó hóbor tuddá fúna no za, zana no za. Aijja Amerika kiyólla ítarar fúañti join óiyore Bangladecor hátot loi, Indiar hátot loi, Bangladecor armi diyore. Taiyó eçé abbar hotá forok asé. Amerika Bangladecor maze adda loileyó, Amerika nize baze héçe bazibálla no sar kiyólla héçe Sina asé de tolla. Sina hín yar age lóti hoi fare hotá hín. Yián ekkán part, yián añí ar moto hoiyum onorare. Tóile Amerikaye nize no bazer eçé, clear gorí hoi diye onora fúinno, añí nize onorare torjoma gorí diye de así yar age. Amerikaye Bangladecor Koksbazar elaka maze, Teknaf elaka maze adda loiyóre, Indiar uddá hátot loi Mog bagire modot goríbo de haddi Bangladecor armi temma nombor 10 nombor óite 11 nombor, 12 nombor, 13 nombor foijjonto banla. Naki yáttu hom hín hoi no farom. Tinnúa temmar nam loiye. Ítara diyore Arkanor zominor Mogore théla di, military re honó to mara no fare, bahana di de military re duñraibar, military to honó nai. Maribo de hare? Rohingyar hókor jomator adde, hás gorí Sinare. Amerika goille de uddá target Sinare duñraibar moksod loi. Hotá buijjó né? Yó mouka failo diya. Tóile Mog bagire Amerika foijjonto hone niye? Yián óiye de ekkán dhoóñr sual. Yián bekkúnottu báfa fore de hotá yián. Mog bagi yar age Amerika foijjonto foóñsi no fare. Aijja Mog bagire Amerikaye théla di Arkanor zominor maze de asé girós banai dibo hoódde zinis yián gom gorí báfa de hotá. Amerikare hone ainné eçé. Tóile yiánor maze añár zana mozin mor báiyain. Yar age de asé onora bekkúne fúinno. Zendilla óibo goi, Abdur Rocid Bodda. Abdur Rocid Boddaye dhikela di hoiyé de onorare fúinno, Bangladecor hátot loi, añára UN or hátot loi, Amerikar hátot loi, ARSA re tobah de borbad goijjum. Hé, añára Dhaka maze boithok goijjí, wagaira wagaira, in hoi bade zati zero point ore mara baiye, decor bútore de asé Mog bagi di ARSA re mara baiye, wagaira wagaira, in bekkún deikkó. Tóile in Abdur Rocid Boddaye yar age onorare hoi félaiye hotá. Ehón íbaye hotá no hoileyo, íbaye ze hotá hoil, onora gom gorí kiyal gorí so. Íbaye zin dhikela di hotá hoi gil, ín de asé online maze aijjó táittare ódode mozin óiye iddiya. E mozin óiye iddiya. Añí dekí de mozin óiye iddiya. Tóile ar dhákottu 15 zon foijjonto Rohingyar de asé activist ókkol, 15 uwá mani organization tonzim hála tokriban. Ítara uggúa Alliance Committee hoiyóre banaiyé. Alliance Committee r torfóttu de hátiyar dóijje de tonzim ókkol deikkó onora. Rohingyar fuaindóre hátiyar dóra diyé de Alliance Committee r torfóttu onora deikkó. Ziba Alliance Committee asé, íbar dhekke asé, íbaye rakó. Tóile ítara Alliance Committee baniyóre zendilla goijjé, buijjó né, ítara bekkúne miliyóre, ítara foila cúrur maze Ataullare foñçai saiyé, ítarar partir maze zoónibálla. Ataulla ítarar fúañti óiya no. Ítara zibá plan goijjé, Mog bagir fúañti miliyóre, híba ítara Ataullai kobul no goré. Tóile kobul no goré ar Amerika izzotор maze ehón Bangladecor maze goliyóre India, Bangladec miliyóre de asé, Mog bagire théla di, zibá goittó sar, ibár maze de asé, Amerikare join goráile de hone, ei Rohingyar tonzimor sodor ini, furan zin tonzimor sodor ókkol asé, ítara ar Amerikar maze zeduggún Rohingyar activity gorédde, zará asé maiyafuain morotfuain, ítara bekkúne mili zuli ar ham yián goráiye. Mog bagiye zaga faiyé de Amerikar maze, Amerikar loi lethu gorí félaiye de, ei ítarar zoriya. Buijjó né, añí zedur zani faijjí dekí, dekír yián hoóidde. Bái, endor buzá ar dóilla óile óit fare, onora yó inore tahkik gorí sai faribá. Añí ziyán lottá yián hoóidde. Tóile Amerikaye ainné de Amerikare, Mog bagile lethu gorai diye hás gorí, Rohingyar tonzim ene. Rohingyar activity gorédde ítara, zará alliance party banaiyé ítara. Hotá buijjó né? Tóile ítara goijjé de ekkán moksod asé. Mog bagire ítara Arkanor zominot giyós banai diyóre Rohingyare Mogor átor maze tuli don. Mogor átor maze tokriban ítara ende tuli no dibo, óde óde Rohingyar hók ziyán hári loi félaiye, yián hámaká Mog bagittú diyai foribó. Ítara ehón hagos fottor no óileyo, hotábattara Moge no manileyó, añí dekí de Mogor babottú yó mana foribó hotá yián. Kiyólla fúañti Amerika asé, ítarar fúañti. Rohingyar murubbi hínor fúañti Amerika asé. Tóile ehón Moge inkar goilleyó, age zaiyóre Moge zodi Mogor dec banaito moza hoó de óile, hámaká Rohingyare hók diya foribó. Mogor dada yuddó nodi no faribó de yián añí dekír, onore buzibar hotá yián. Tóile Rohingyar murubbi zine gorí zar, ítarare, Moge zodi hók no diyum, diyum, no diyum, yián hoileyó, tumi ar nai decor moto hor, añára, iyan mutalek añárattú báfa sinta gorá foribó. Hoileyó, háli dibar hotá no hoór. Toi hoileyó ítara inkar goilleyó, no di honodin no faribó. Lekin ekkán añára zinis buzí aní no fari de ki, cúruttu zodi Moge yaloti no diyum buli hoór, ítara zodi añára yaloti, ekkán Rohingya zubanor maze mesal hoó de, sóolore mutibar somoi dóra fore. Tóile ya zodi dóri no loi, tóile Moge dibo na, age ze beimani goríbo. Añárattú sual yián uçé de, lekin murubbi ókkolor buzá yián no. Murubbi ókkolor buzá, Moge ehón inkar goilleyó, age Arkanottú militari hókumot duñrai félai, Arkanore añára azad gorí baade, añárar fisé Amerika asé. Moge zodi Rohingyar hók no dedde óile, añára étunor maze Mog loiyóre ziyán gorá fore, Amerikar uddú hátot loi, UN or uddú hátot loi ziyán gorá fore, yián goijjum háddi alliance committee ziba banaiyé, ítarare powerful banaiyum, ítarar di Mog loi lorai gorá foille arbar goijjum, UN or uddú hátot loi, duniyar law mozin, kanun mozin. Iba óiye de añára Rohingyar murubbi ókkolor plan. Ítara plan iba gorí raikké, goríbo mumikká. Tóile ítara Amerikare fúañti Mog bagire join gorai diyé de, ítara moksod yián loiyóre. Hotá buijjó né? Yiánor maze Ataullah razi no de tolla, Ataullare golai félaiye de, in théla óde óde ítarar Amerikar uddú hátot loi, Ataullare bon goráiye de moksod ítara. Hotá buijjó né? Tóile híbar zagat íba tók, Ataullar zagat Ataullah tók. Ehón ítara ziyán gorí aiyér, sual óiye de yiánor uore. Buijjó né mor báiyain? Ítara ziyán gorí aiyér, Amerikar uddú hátot loi, Indiyare hátot loi, Bangladecor armire hátot loi, ziba gorí zar, yián hámaká gorí hí zaibo, gorí hí zaibo. Buijjó né? Mog bagiye hók diyum hoók goi no hoók goi, lekin hagirittú zodi no dedde óile, UN or uddú hátot loi yar age hoiyé alliance committee ziba átiyar dóijje tonzim banaiyé, Revolution Party banaiyé, ítara híba loi ham gorí zaibo, íbare Amerikaye modot dibo, UN e modot dibo, ziyán gorá fore Mog bagire yá goríbo. Tóile lorai hótom no óiye aijjó. Rohingyar iba musibot aijjó no fura, mumikká óite fare, yáttu aró boro óit fare de. Buijjó né? Yián héddur. Yar bade arekkán mosola, yáttu aró dhoóñr mosola ekkán asé. Tóile Arkanor zominor maze zodi Amerikaye iya gorédde endilla gorí Bangladecor army diyóre zin de asé, Mog bagire tula diyóre de asé, Arkanor zominor maze military duñraibar bahana loiyóre ziyán gorér. Buijjó né? Yián to hono eçe military nai. Hé, foila cúrur maze gorí de añára dekí de, ódde Rohingyar tonzimore ziba hók jomat asé, zibare mari goi de yián dekí de. Te yar bade Amerikar moksod hono yián no. Hók jomator head ziba accíl íbare golai félaiye. Buijjó né? Íbare ítara yá lorai gorér no gorér, kintu tara zagar maze dekór onora. Ítara to er bútore asé hísabe lorai gorá foribó yó. Tóile añí hikká no zair, honikka bura no maniyo, añí dekí de yián hoóidde bazi ókkol, buijjó né? Íbare ítara dam no de. Buijjó né? Íba Mog bagire théla dile mottor foila cúrur maze íba tobah borbat ói giyé goi. Rohingyar hók jomat ziba asé, baki ziba asé, Ataullar de golai felaiyé. Ére decór bútore asé, zin ehón fight gorer, wagaira gorer. Ítarare Bangladecór army théla diyére zettór maze India yade, Amerika zettór maze golai dibo, hétunor maze ARSA ére 56 dóna táibo ar. Baki ziyán Allah, Allar nobi hoiyé de torika mozin ziyán asé, yían Allar torfóttu tarár uore rahámot óile endilla Rohingyar uore rahámot óile yían ói aibó de, yían ek part asé, yían ek dhákor part or maze asé. Añí ki ar no zair. Eddúror maze Mog de hon, Borma de hon nai. Foila cúrur maze ARSA re ére bútore asé dine honó Rohingya tonzim. Baki gín bekkún ítarar fúañti. ARSA uggúa bade ar gún bekkún ítarar fúañti. Tobah gora foredde, bon gora foredde ítara to sirif ARSA re. Buijjó né? Amerikattú yó, Bangladecór armyttú yó, Indiattú yó, Rohingyar murubbi ókkolottu yó. Bon gora foredde hare, hotá no manedde mane Ataullah. Ataullah tonzim íba. Hétolla Ataullare golai felaiyé de. Ére ítarattú Arkanor zominor maze ére mara foribó de hare military de nai. Ataullar de sinare. Hotá buijjó né? Ein bekkún sinai sairi ar dát. Ein bekkún ar dát sinai sairi. Sinai hóbor yían fai. Ein age hoi fare sinai. Kiyólla ítarar dec ítarattú basaibálla ítara keéngori basa foribó de yían yar age zane. Kiyólla yar age sób uggúa faiyé. Cambodia, Vietnam lare yar, añí onorare yar age hóbor hoiyé de asé. Amerika héttu fiça hái de de. Ziti zai faijjé de no. Buijjó né? Tóile Sinattú yíanottú dhor asé, Amerika ei goliyóre Sinare báñgi dibo de yían. Tóile ítarar decóre basaibálla ítarattú zin zin gora fore, hín Sinai gorí raikké. Dehá diya fore dóile onorare, Sinai yar age, añí hóbor torjoma gorí dilam de onorare hoilam. Sinai yar age, Sinar project zin asé, Sinar simangin zin asé, Bormar bútore project zin asé, tokriban 11 foijjonto Sinar de asé factory ókkol asé, Kolodain de asé, endilla Kolodain simangin, endilla Kyokru simangin, endilla de asé, aró onno onno zagar maze, tokriban añár zana mozin 11 foijjonto Rohingya giyar Sinar de asé factory ókkol asé, project ókkol asé. Tóile iínore basaibar bahana diyóre Sinai ki goijjé? Hoóde añár factory, añár project zin asé, iínore basaibálla añí añár military diyóre añí iínore hefazot goijjum de, en hoiyóre Sinai ki goijjé? Sinar military golai diyé. Aijja foijjonto híñre bekkún Sinar military. Zará hoi fare, hoi fare, hoi no fare de ítara onora tahakik gorí soógoi. Sinaiye ére military golaiyóre furai felaiyé. Tar project bahana ki diyé, ítar project zin asé, iínore hefazot goríbolla, ítar nizor military héçe golai diyé Sinar maze. Tóile project iín ar dhákottu Maundaw, Butidong, Rasidong no, saiyó ére bout Rohingya hoi no fare. Hóde Rohingyare azadi dibo, hóde Rohingyare azadi yar age dil de ótodin, Maundaw, Butidong, Rasidong ére honó Sinar project nai. Gom gorí soógoi. Zará ére ulta sida hotá hoiya, Sinar project ére nai, Maundaw, Butidong, Rasidong maze Sinar project nai. Sinare, ar Rohingyare yián tinnán zaga loi yar age accíl de Meinyu Kraing yián dile yó Sinattú honó forok no fore. Hotá buzí né, dhor óiye de uán. Yián maze Amerika itiya yere zodi Sinare hótara goredde óile yián Sinattú dhor óiye de. Eddúror maze Rohingyare de asé, Maundaw, Butidong, Rasidong loire Rohingyar dece hoi di felaile honó, Sinattú honó forok no fore. Sinar project ére no. Sinar project óiye de Kolodain, Kyokpiu, endilla endilla zagar maze. Buijjó né? Tóile Sinaiye ére keéngori zehón military golai furai felaiyé. Ehón gom gorí onora hóbor soógoi. Sinaiye hoi fare. Tóile eçé hottú zin de asé Rohingyar murubbi ókkole Amerikar hátot loi, Indiyar hátot loi, Bangladecor armyre théla di Mogore modot goríbolla zar. Héçe Mogor fúañti Rohingyar fuain ókkol hátiyar dóra dibo de yián guarantee. Hámaká Sinare mara forer. Amerikar hókumotor mara foribo. Amerika ére honó nize baze no golibar. Amerikaye hoi di Bangladecor army di gora faibo din. Tóile Bangladecor army ki goribo de? Kemottu Rohingyar fuain ókkol hámaká loibo, tanibo. Yar age onora hoi fare kemottu hodún hodún fuain ókkol dite hoi din, iín bekkún ettú óiye de ham. Ham iín bekkún ítara ére banaiye iba, plan iba. Kemot iín óiye de, Rohingyar fuain ehón no dile yó, ítara bola zuri loibo age zai. Rohingya refugee kemottu bola zuri baijja baijja fiçi fiçi Mogor fúañti hátiyar dóra dibo, hare maribálla, Sinare maribálla. Buzón né? Tóile tunor maze Sinai saibo né? Sinai de military golai furai felaiyé. Sinai saibo né bazi ókkol? Bisai mari dibo. Bisai mari dibo, ó Rohingya ókkol, ódode Rohingyar fuain mara háibo de. Ódode Rohingyar fuain mara háibo de. Buijjó né? Ódode Rohingyar fuain mara háibo de, yián añí hoi de hotá gán onora gom gorí báfi zogói. Añí aijja dui tin din fán iín bekkún leila gorí sai baade onorare hoi de hotá yián. Tóile ar dhákottu hottú Mog bagi loi de Rohingyar masala yián, Rohingyar murubbi ókkole Amerikar hátiyar loi, Mog bagire loi lettui gorai diyore ziyán gorí aiyér. Moge ehón zodi Rohingyar hók no diyum en hoilé yó, Mogottu Mogor dec banaibálla, duniyaiye accept goríbálla buli hámaká Rohingyar hók diya foribo. Noóile Moge honódine Mogor dec hoi banai no faribo, Rohingyar hámaká hók diya foribo. Buijjó né? Mogor dadattú uddá diya foribó, mane ar bafor no, dadattú uddá diya foribó Rohingyare hók. Zodi no dódde óile, ar dhákottú hoilam man, Rohingyar murubbi ókkole ziíne Mog loiyóre lettú gorá diye Amerikare, ítara Amerikar théla loi, buijjó né, UN or théla loi. Alliance Party zibá tará uggwá Liberation Party banaiyé, Alliance Party r torfóttu híbare strong goríbo. Amerika híbare modot di, hé, ei Mogore mara faibo. Hámaha Mogottu diya foribó, Rohingyar hók diya foribó. Lekin dibo de ekkán hotá asé. Dibo de hoçé hoibar, añár zana mozin. Yar age meyó kore añcíl de, Mogor budi no hoçé dilam. Héçe sinar project nai. Sinar project héçe nai. Diya foilé héçe dibo de. Buijjó né, boro báiyain? Tóile iín bekkín mosola, Amerikare hátot loi, dhákottú Bangladecóre hátot loi, Indiyare hátot loi, goijjé de hone hoi farer né? Ódode Rohingyar murubbi ókkole. Ódode Rohingyar murubbi ókkole. Ataullah, Hafez Ataullahre bon goráiye do, ódode Amerikar diyóre, Bangladecóre hoi, ódode Rohingyar murubbi ókkole. Hotá buijjó né, boro báiyain? Añí honíkkore bura hoóidde no, ziyán hók añí dekkí, yían dui tin sair din fán tahkik gorí baade añí hotá yían hoóidde. Hotá buijjó né, báiyain? Tóile ar dhákottú Rohingyar hókkor jomator mosola. Hókkor jomatoré honíkkiye support no goré de. Rohingya koume support goré de mana. Buijjó né? Honó ki Rohingyar murubbi óite ar oinno honó dece óite. Hókkor jomatoré honíkkiye support no goré. Illa Rohingya koume support goré de, 95% Rohingyaye hókkor jomatoré fosón goré de. Hotá buijjó né, boro báiyain? Lekin duniyar maze, duniyar logically yó ei híyan de asé, fosón no goré. Ar Rohingyar murubbi zedún ham gorér, honó uggwá murubbi uddá Hafez Ataullah sábe gorí zadde yíanoré kobul no goré. Kobul no goré, ítarar bout fucce sai íbare. No farer ar, ítara ziyán gorí aiyér. Duniyar uddá hátot loi, Mog bagire hátot loi, Indiyare hátot loi, Amerika hátot loi, yíanor rukawot foijjé diba, honnúa Hafez Ataullah sáb. Tóile íbare hámaha ítarattú mojburan bon gorá foijjé de tolla, ei ítara íbare bon goráiye de. Toi ítara ziyán ya gorí aiyér, añí ziyán hoi giyé goi, iín ítara ya mumika ze goríbo. Moge 1000 motto yó inkar goillé yó, Rohingyare añára hók no diyum en hoilé yó, ítarattú mojburan diya foribó de. Zodi no dódde óile, ódode Rohingyar murubbi ókkole ziínot diyóre de asé, Amerikar diyóre ziín de asé gorí aiyér, ítara ódode Amerikar modot loiyé, onor modot loiyóre, ó party ARSA r no, íbare tuli aníbo honnúa. Alliance Party r torfóttu zibá Liberation Party tará tuillé, íba tuli aníbo. Har modot loi? Amerikar modot loi, UN or modot loi. Modot diya foribó, íbare dibo de. Íba diyóre ódode Mogore ar bar sáçaibo. Etolla hoóidde Rohingyar fóza to aijjó no fura, Rohingyar mozibot to aijjó no fura. Tóile muúmikká ki óiye, aiyé hoódde yían, Allahu alam. Arekkán hotá. Íba Amerikar maze tokriban Októbor, aidde Októbor, Novemboror maze uggwá beci dhoóñr boitók óibo Amerikar maze. Yíano hoóidde nai, yían añí lot faiyí. Yían hoóidde. Amerikar maze uggwá beci dhoóñr boitók óibo sirif Rohingya koumor mutallek. Rohingyar mosola loiyóre boibo de íba Amerikar maze uggwá boitók. Buijjó né? Íbar maze Rohingyar murubbi zedún asé, Alliance Party óite zedún íba gorí aiyéra, e Rohingya Mog bagire hátot loi, Indiyar hátot loi, Bangladecor hókumotor hátot loi, ín bekkún héçe uggwá boitók óibo sirif Rohingyar mutallek. Buijjó né? Toi Rohingyar de asé ze murubbi ókkol ziíne ham íba gorí aiyér, Amerikar hátot loi, ítarar torfóttu Alliance Committee banai di ítara ar uggwá eçe committee banai di, íba ki zano né íbar nam? Rohingyar Youth Union buli hoiyóre. Youth Union zenno banaiyé. Buijjó né? Íba siyasotor farar maze. Buijjó né? Íba ítarar fúañti join óibo eçe. Íba ítara banai de. Íba yó Amerikar maze de asé, ítarar fúañti join óibo, zibá boitók óibo muúmikká. Tokriban Októbor, Novemboror maze boitók óibo, íba beci dhoóñr boitók óibo, sirif Rohingyar mosola loi boitók óibo, buijjó né, mor báiyain? Tóile íbar maze ki óibo, boitók óile baade hoi faijjum. Toi hakikot hotá óilde, dhíka hotá óilde, mor báiyain, Rohingyar hókkor jomaat zenno asé íbare sirif Rohingya koume baade oinno honíkkiye fosón no goré, duniyar logically ítara fosón no gorí fare, ar Rohingyar murubbi ziín asé iíne tará íbare fosón no goré, íbar diyóre honó ham no goré yó, muúmikká no goráibo. Tóile no gorór buli añára yíanore eri di zai no faijjum. Zai abbar Abu Majede hín ki hoór hoibo abbar, añí lot fai din hoidde, dekí din hoidde. Fura Rohingya koumore hoidde, íbare duniyai support gorók goi no gorók goi. Añára musolman hísabe, añára kolmawala hísabe, añárare ziyán Allar nobi cíkai giyé, ziyán Allaye Allar nobir uore amor goijjé, Allar nobiye nize zate goijjé, practical moidanot lami, yían fura Rohingya koum musolman hísabe, Rohingya koumolla yían foroz, fura duniyar musolmanolla yían foroz hísabe, añára yíanore honó eri di zai no faijjum, yíano añárattu zendilla gorí añárattu ziyata raká foré, zendilla torika loi gorá foré, yíanore dhákot añára gorí zaiyum. Yíano eri di no felaiyum. Fura koumore Allaye toufik ata gorí douk. Óito fare, yíanor uore Allar rahámot óiyore, ítarar uore, oinno oinno decór musolman ókkolor diyore, íbare modot di, ítara ham yíanot di Allaye luwa bait fare. Buijjó né? Yíanore añí inkar no gorír, yían añárar foila cúrur maze yían. Ibá duniyai modot no goillé yó, nizor Rohingya koumor murubbi ókkole ibáre support no goillé yó, Bangladece support no goillé yó, Indiaye support no goillé yó, lekin Allaye saát dóile, hé, Allaye de asé gabi modot diyóre híbare de asé powerful banait fare. Rohingyar hók Allaye dilait fare híbar diyóre. Etolla híbare yó añára zeddúr gora fare eddúr gorí zaiyum. Zare andala zendilla toufik diye, Allah subhanahu wa taala buijjó no marbe. Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzíbolla toufik ata goríyuk. Wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.